Por favor, ponte de pie, por favor, en este momento. Y con tu mano extendida, abraza al que tengas al lado tuyo, por favor, en este momento. Abrázalo así, por favor, en este momento. ¿Sabes por qué? Porque lo puedes ver en este momento, lo puedes tocar. Porque en este momento le puedes decir, Dios te ama. Le puedes decir, perdóname, le puedes decir, gracias por estar aquí en este momento. Les diría, guerreros cristeros, ámense, quiéranse, cuídense, respétense, pero sobre todo, no olviden cada día decirle a Dios gracias por la vida. Pero si quieres que la gente crea en Dios, si quieres que la gente en este momento alabe a Dios, tiene que verlo en ti primero. Tiene que verlo en ti, que tú crees en Dios. Adelante, díselo por favor. Voltea con la atrás y dile que Dios te bendiga mucho. Pero voltea, sale a tu lugar y dile gracias por estar aquí. Abraza al de al lado, al de enfrente, al de atrás. Dile, Dios te bendiga, díselo. Si conociera cómo te amo.